Di episode terakhir, Dokter Balerina sangat bingung kepada siapa penawar racun ini akan diberikan. Lalu dia meminta tolong Udindin dan Asep Srepet untuk membantu. Asep Srepet dan Udindin pun langsung melihat CCTV di gedung pernikahan tadi. Ternyata itu ulah Dontol. Mereka langsung menangkap Dontol. Dokter Balerina akan menyuntik Dontol dengan racun kalau dia tidak menunjukkan penawarnya. Setelah diberikan penawar racun, akhirnya mereka sadar kembali. Setelah pusingnya hilang, mereka bola pulang. Tungtung mengucapkan terima kasih kepada Dokter Balerina, Udindin dan Asep Srepet. Dontol masih dikurung di kamar mayat rumah sakit. Ayo, kita apakan si Dontol? Subscribe yang setuju Dontol dimasukkan ke kandang harimau. Like dan komen yang setuju Dontol dimakan hiu di laut.